الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Frer e ser an Islam, apre ki nou'nn montre klerman kouma Yasin Bartan inn koz manti, li pran kiksoz ki Ala Hazrat pa'nn dir, li'nn pas sa lor latet Ala Hazrat. Nou gagn enn deziem lexanp, seki li'nn fer dan lepase. Li dir ou koumsa, Ala Hazrat ti ena konviksion, Ala Hazrat ti ena konviksion ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou aparet dan kabr. Kan li'nn dir sa, ki li'nn fer konpran? Li'nn fer konpran ki Nabi Karim, an personn, fizikman, li pou aparet dan sak kabr, e li dir ou Ala Hazrat so akida sa, Ala Hazrat ti dakor avek sa, ti aksepte sa, Ala Hazrat li ti ena, avek sertitid, Ala Hazrat ti pe krwar sa. Li'nn ekrir sa. Li'nn ekrir sa plizier repriz, li'nn ekrir sa plizier fwa, li'nn dir sa. Kan Ala Hazrat Fazl Barelvi rahmatullahi alayh, zame li'nn dir seki jahil pe dir konsernan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam vinn oubien aparet dan sak kabr fizikman. Kestion la, li avek mwa la, Al-Malfouz an angle, ki jahil Yasin Bartan inn servi kom referans, vwala, so paz 496. Alor, Ala Hazrat Fazl Barelvi rahmatullahi alayh, konsernan enn kestion ki ti poze konsernan kabar, azan lor kabr, alor li ti dir, "The Hadith Sharif is not explicit about Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam being physically present at the time of questioning, or will the veils be lifted between the deceased and his Rawdah Sharif?" Ala Hazrat pe dir hadis, li pa explisit, li pa kler lor sa kestion la. Sipa Nabi Karim fizikman li pou prezan dan kabr kan pe poz kestion, oubien parda ki anleve devan sa mourda la, afin ki li trouv Nabi Karim dan so rawza, dan so kabr sharif. Ala Hazrat pe dir hadis pa explisit lor la. Ou vinn dir mwa Ala Hazrat ti ena konviksion. Alor, ankor enn fwa, Yasin Bartan inn koz manti lor nom Ala Hazrat Fazl Barelvi rahmatullahi alayh, e sa se enn parmi bann rezon ki ni Yasin Bartan, ni enn kikenn dan so lekip pe kapav profite avek ilm ki Ala Hazrat inn kite kom so leritaz. Sa ilm ki Ala Hazrat inn kite kom so leritaz, zot pa'nn profite avek sa. Prev. Prev ki bann la pa'nn profite avek sa. Donn koz konsernan Nouh. Taler la, nou'nn trouv Ala Hazrat so hadis ki li'nn site konsernan hadis Jabir. Donn pran sa hadis la, donn dir, "Ou, Nouh, premie kreasion, ale mem, ale mem," e selwi ki napa dakor avek sa, donn dir, "Ou, andeor Sunnah Jamaat, lennmi Ala Hazrat, li pa pou rant dan Jannat," et cetera, et cetera, et cetera. Kan Ala Hazrat inn explik sa dan so Risala. Ala Hazrat inn explik sa dan so Risala, dan so trete, enn long trete konsernan sa size Nour la. Sa trete ki Ala Hazrat inn ekrir la, Yasin Bartan, enn so, kouma dir, so konplis, enn so konplis, enn lot ignoran ankor, swadizan li'nn tradwir sa. Li'nn tradwir sa an kreol. Nour-e Muhammadi, premie kreasion. Letan ou get seki li'nn fer ladan, li'nn pran bout, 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 partou, partou depi dan trete Ala Hazrat, li'nn tradwir li, e letan li'nn tradwir li, li'nn tradwir li dan enn tel fason, mem enn dimoun ki dan liniversite, si li asize pou lir li, si li lir liv la, pa mem 10 poursan li pou konpran ladan. Pa mem 10 poursan li pou konpran ladan. Mem ou al ninport ki liniversite, ou napa pou konpran seki sa boug la inn anvi fer ou konpran. Ki li pe fer? Li pe tradwir Ala Hazrat so liv. Okontrer, linn koz manti. Linn met enn fraz ladan, linn fer krwar ki Ala Hazrat inn servi Sirrul Asrar, Sheikh Abdul Qadir Jilani, so liv kom referans, kan Ala Hazrat zame linn servi Sirrul Asrar kom referans dan sa risala, li pa'nn servi sa. Okontrer, enn dimoun inn poz kestion, dan so kestion linn sit sa nom sa liv la, Sirrul Asrar. Me Ala Hazrat limem, li pa'nn fer referans a Sirrul Asrar zame. Parski Sirrul Asrar, li napa konsidere enn liv de referans dan akida Ahlus Sunna wal Jama'a. Non. Ala Hazrat pa'nn pran sa kom referans. Alor, letan li pe koz sa size Nour la, dan so tradiksion, nou get enn tigit Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullahi alayh, dan so liv, ki li ti dir, ena enn fraz Ala Hazrat, dan so liv, linn mansionn enn fraz Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullahi alayh, dan so liv, letan linn koz konsernan Nour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Letan Ala Hazrat pe koz konsernan Nour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ena enn fraz ki Ala Hazrat inn dir, ki dan tradiksion, letan donn tradwir Ala Hazrat so trete ki linn ekrir alor la, alor vwala li avek mwa la. Ala Hazrat so trete, li koumanse la. Ena kestion, inn poz enn kestion, Ala Hazrat inn reponn anviron de paz. Poz li enn deziem kestion, Ala Hazrat koumans reponn. Sa de kestion ki bann la inn poz li la, Ala Hazrat letan inn reponn, inn pibliye dan form enn risala, enn trete an antie. Dan sa trete la, Ala Hazrat inn sit hadis ki inn paret dan Musannaf Abdul Razzaq. Letan Ala Hazrat pe explik sa, ariv enn plas, paz 667. Paz 667. Ala Hazrat dir, letan linn fini explik hadis la, dan hadis la ena lemo khalaqa, kree, ki nou tradwir li par kree. Ala Hazrat dir, aster, kan nou dir kree, ou demann ninport kisannla. Dayer, inn fini poz kestion la, samem donn reponn. Letan dimann zot, be ki ou'nn anvi mean, ki ou'nn anvi dir par kree, created la? Dir ou, be created vedir li ti inexistan, Allah inn kree li, inn fer li existe. Savedir, nou konpran, isi kree vedir, Nabi Karim so nour pa ti existe, Allah inn kree li, inn fer li existe. Savedir, li la, li existe, li dan enn plas. Ala Hazrat ki li dir li? Ala Hazrat dir, اس تخلیق کے اصل معنی تو اللہ و رسول جانے۔ Li dir ou, dan hadis Jabir, kan inn servi lemo khalaqa, takhliq, kree, so vre signifikasion Allah e so Rasoul kone. Me kan Allah e so Rasoul konn so signifikasion, twa, ki drwa to ena pou dir Allah inn kree nour Nabi Karim, premie kreasion, inn kree li, inn met la? Li ti existe, li ti existan, li ti enn kiksoz, Allah inn tir li depi inexistans, inn fer li vinn existan. Ala Hazrat pe dir takhliq, so signifikasion, zis Allah e so Rasoul kone. Seki zot pe fer, li parey enn lexanp. Demin, enn dimoun li lir enn ayat Koran. Ayat Koran la pe dir, Yadullahi, the hand of Allah. Kan dimoun la inn tradwir Yadullah, hand of Allah, li al devlop enn akida, Allah ena lame. Ki sa Sunna Jamaat, ki sa alim, ki sa imam, ki sa dimoun ki konpran akida Ahlus Sunna wal Jamaa, li pou dakor avek sa, pou dir, be Yadullah, nou tradwir par the hand of Allah, e nou al konpran ki Allah ena lame. Ki sa mousalman la sa? Ki sa Sunni la sa? Personn napa pou dakor. Parski Yadullah, ou'nn tradwir li par hand of Allah, me selman hand isi, Ahlus Sunna wal Jamaa, nou pa mean lame, organn, nou pa mean sa. Hand, nou dir nou amenn iman lor seki Allah inn dir, Yadullah, E yadullah ki vreman Allah pe oule dir, nou dir, be Allah mem kone, nou, nou amenn iman lor yadullah, fini la mem. Bann oulama ki'nn vini apre, zot dir, bon, si ou ena pou explik li, alor ou dir li Allah so koudrat. Me ou pa dir Allah ena lame, setadir Allah pena organn. Mem zafer isi osi. Kan Allah inn dir khalaqa, Ala Hazrat pe dir mwa, mo amenn iman lor la, e si enn dimoun li, li donn li enn lot interpretasion, Ala Hazrat dir, be mo pa dir ki li pe mal fer. Ala Hazrat inn dir sa. Vwala, li avek mwa la, paz 660, dan mem trete la, Ala Hazrat dir, اور خالد کہتا ہے متشابہات میں مذہب اسلم رکھتا ہوں اور سالم کو برا نہیں جانتا۔ Dan kestion la, inn dir sa. Letan Ala Hazrat pe reponn pli devan, Ala Hazrat ki li dir, بلا شبہ طریق اسلم قول خالد ہے۔ Khalid ti dir mo amenn iman lor la, mo pa donn li okenn interpretasion. E Ala Hazrat dir, اور وہی مذاہب ائمہ سلف رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین۔ Li dir samem akida tou bann aimma salaf sa. Setadir, nou amenn iman lor yadullah, selon so signifikasion ki sa ena devan Allah. Koumsamem konsernan hadis Jabir, Ala Hazrat so stand ki ete, Ala Hazrat so stand se, li amenn iman lor la selon so signifikasion devan Allah. Zame Ala Hazrat inn dir, li ti inexistan, Allah inn kre li, inn fer li exist. Non, Ala Hazrat pa'nn dir sa. Aster, ki Ala Hazrat pe dir? Yasin Bartan, so enn konplis, so fer bis, li swadizan li pli konpran la. Li swadizan li pli konpran. Li vini, li dir ou koumsa, non? Be ala la ayat Koran. Ki ayat Koran? وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Li tradwir, li dir, vwala, Allah pe dir, inn anvway Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom rahma pou tou bann alam. Lerla li explik alam. Vedir alam, vedir apar Allah, tou seki ena, alam. Apar Allah, tou seki ena, alam. Apre lerla li amenn so lozik. Li dir, be si Rasoulullah li rahmat pou tou alam, seki vedir Rasoulullah bizin existe avan, lerla alam existe. Si Rasoulullah pa existe avan, be kouma li kapav vinn rahma pou antie alam? Vwala kot li nway oubien li koul bato Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dabor, lor sa pwin la mem. Nou pa pe dir li totalman fo, me selman li met nou dan enn problem. Si ou dir mwa, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Lil alamin vedir, apar Allah, tou seki existe. Nabi Karim, rahmat pou li, li vre dan so plas. Me selman twa, Sophia Bis, ki to pou al reponn si dime enn Wahabi vini, li dir, ala la Koran pe dir, konsernan Banou Israil, Allah pe dir, وإني فضلتكم على العالمين. Allah pe dir avek Banou Israil, mo'nn donn zot siperiorite lor alamin. Be Wahabi oubien enn Zwif, enn Yahoud vini, li dir, ala la, dapre to prop Koran, Banou Israil ena siperiorite lor tou alamin, be alamin ena tou bann sahaba ladan, ena tou bann anbiya kiram ladan, Rasoulullah ladan, Kaaba ladan, tou ladan. Banou Israil ena fazilat lor tou sala. Sophia Bis, to pou aksepte sa? To prop lozik sa. To prop lozik sa. Li pou dir twa, si وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين vedir, apar Allah tou seki ena, li vre dan so plas, me selman kan li kwins twa avek sa lot ayat la, وإني فضلتكم على العالمين, konsernan Banou Israil, to pou bizin aksepte ki Banou Israil ena fazilat lor tou alam. Parey kouma isi to pe dir, apar Allah tou seki existe ladan, be isi osi to pou bizin dir apar Allah, Banou Israil ena fazilat lor tou kiksoz. Fini, to'nn kwinse, iman inn fini gagn bate la, monwar. Iman inn fini gagn bate la. Samem sa lozik. Samem sa lozik ki Sophia Bis inn servi la, nou get enn kou kot sa pou amenn nou. Mo ena avek mwa Fatawa Rizviya, Ala Hazrat ankor. Letan nou ouver 26em volim, paz 600. 26em volim, paz 600. Vwala Ala Hazrat, li'nn koz Nour ankor ladan. Ala Hazrat dir, نور احدیت کے پرتو سے نور محمدی صلی اللہ علیہ وسلم بنا۔ Ala Hazrat pa'nn dir پیدا ہوا، li'nn dir بنا۔ Ena enn diferans ant پیدا ہوا e بنا۔ E li pa'nn dir بنایا، li pa'nn dir پیدا کیا, li'nn dir بنا۔ Sofer bis, pa to plas sa. اور اس کے پرتو سے تمام عالم ظاہر ہوا۔ Taler la, to'nn dir mwa عالمین, vedir apar taler la, tou seki ena form parti. Ala Hazrat dir تمام عالم ظاہر ہوا۔ Seki vedir apar taler la, tou seki Allah inn kree rant ladan. Ala Hazrat pe dir تمام عالم ظاہر ہوا۔ E kan عالم ظاہر ہوا, ki arive? Kouma sa inn arive? Li dir, اول پانی پیدا ہوا۔ Sofer bis, ay la. اول پانی پیدا ہوا۔ Setadir, kan alam inn pran lexistans, dan sa alam la, premie kiksoz ki'nn existe, se delo. Pli devan, Ala Hazrat dir, غرض, kouma dir, Ala Hazrat pe rezim sa explikasion la. غرض، پانی مادہ تمام مخلوقات کا ہے۔ Mem lozik. Laba to dir, وما ارسلناک الا رحمة للعالمین۔ To'nn servi lozik ki alamin isi, se apar Allah tou seki ena. E si Nabi Karim rahmat pou tou alam, tou alamin, tou kiksoz apar Allah, seki vedir Nabi Karim ti existe avan. Me kouma to pou explik sa la? Ala Hazrat pe dir, غرض، پانی مادہ تمام مخلوقات کا ہے۔ Setadir, delo, se matier avek seki inn kree tou kreatir. Mem lozik to servi isi osi. Si Allah inn servi delo pou kree makhlouqat, be delo bizin vinn avan lerla ki li'nn kree makhlouqat, non? Be kan delo vinn avan, se samem akida ki nou pe explike, samem akida ki Abdullah Harari inn explike, li dir ou Allah inn kree delo avan. Res lakestion, be kouma nou pou rekonsilie? Alor, repons la, ti ena li ladan, me zot inn kasiet repons la. Yasin Bartan, li napa ena kouraz, li'nn pran liv la, li'nn pran sa paz isi la, me sa paz isi la, li pa ena kouraz lir. Si kestion Nour, premie kreasion, li ti kouma bann la pe explike, pe krwar la, be dan sa paz la, li'nn fini explike. Premie kreasion, Nour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Si li ti nek fasil pou konpran li kouma nou pe konpran li la, la, be eski ti ena kit itilite pou Maulana Abdul Alim poz enn deziem kestion? Maulana Abdul Alim poz enn deziem kestion, li dir, "I mean the first creation pertaining to this world." Maulana Abdul Alim dir Maulana Ala Hazrat, li dir li, "Huzur, mo pe demann konsernan sa mond la, sa dunia la." Alor, kan nou dir sa mond la, sa dunia la, oubien sa alam la, be ankor enn fwa, Ala Hazrat ti kapav dir li, "Be mo pa'nn fini dir twa Nour, premie kreasion, ki to pe repoz kestion ankor?" Ala Hazrat pa dir sa la li. Ala Hazrat dir, answer, "Allah subhanahu wa ta'ala created the skies in 4 days and the earth in 2 days. I mean, from Sunday to Wednesday, the skies were created, and Thursday to Friday, the earth was created. He also created Sayyidina Nabi Adam alayhi salam between Asr and Maghrib on the same Friday." Ki itilite ti ena pou poz sa kestion la, kan premie kreasion Nour Nabi Karim inn fini dir la, ki itilite ti ena pou poz sa kestion la? Alor Yasin Bartan, li ti bizin ena kouraz vinn sit sa osi. Alor an realite, sa se enn repons. Kan nou dir Allah inn kree delo, premie kreasion, sa nou pe dir konsernan alam. Kan nou pe dir Nour Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn kestion alam ki inn kree. Se enn lot explikasion sa ki nou pou done, inshallah, apre, parski ziska zordi mo'nn atann, tou sa zour la mo'nn atann, petet enn alim pou vini pou explik sa, petet enn kikenn pou vini pou explik sa. Ziska zordi, personn pa'nn oze vinn fer enn explikasion lor la. Zot tou inn vini, hadis Jabir, Nour premie kreasion, samem nou kone, Ala Hazrat inn dir sa, Ala Hazrat inn dir, selwi ki kapav aksepte, li andeor. Me selman zot inn oubliye, zot inn oubliye seki Ala Hazrat inn explike dan plizier plas. Si zot inn pran tou, zot ti met li la. Si zot ti pran bann oulama ki Ala Hazrat inn fer referans, zot pran sa bann explikasion la, zot ti met la, zot ti pou trouve Akida ki Ala Hazrat inn explike, li pa seki zot konpran la, seki Ala Hazrat inn dir, li inn dir enn lot zafer, zot konpran enn lot zafer. Me inshallah, kan inn ariv so ler, nou pou explike, me pou le moman la, li'nn kler la, Yasin Bartan, avek so servis, avek so takhassus fil fiqh, tousala inn anbet sa piblik la par mansonz. Zot manipil liv, zot falsifie liv, zot kasiet laverite, kiksoz ki Ala Hazrat pa'nn dir, zot pas sa lor nom Ala Hazrat, seki Ala Hazrat inn dir, zot kasiet li. Ala Hazrat, kan li'nn dir takhliq ka maana Allah wa Rasoul jane, dan sa liv la, li pa paret ditou. Dan sa liv la, sa fraz la pa paret ditou, zot manz fraz la. Parski zot kone si explik sa, si met sa dan fraz la, la, zafer pa pou bon. Zot kasiet sa laverite la. Mo dir, zour kiyamat, Allah pou pran kont avek bann la. Allah Rabbul Alamin protez nou kont bann jahil ki pe gas limaz Ahlus Sunnah wal Jamaah, ki pe mal prezant lansegnman Ala Hazrat. Allah Rabbul Alamin donn nou tou hidayat, donn nou tou tawfiq. Allah prezerv nou kont bann jahil de sa zamana, kont bann dajjal de sa lepok la. Allah lev nou depi dan dunya kom enn vre mousalman, Ahlus Sunnah wal Jamaah, lor akida, lor vre akida Ahlus Sunnah wal Jamaah, e vre prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.